wędrówkę. Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie. Tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę. I będę wędrować po świecie. I nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał. Jan Brzychwa, żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada: jestem chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak. Jan Paweł II, co mi mówisz? Jan Brzychwa, żaba. Konstancy i Defons Gałczyński. Dwóch plotka do prostego człowieka. Co mi mówisz, górski strumieniu, w którym miejscu się ze mną spotkasz? Ze mną, który także przemija. Zatrzymaj się! To przemijanie ma sens. Potok się nie zdumiewa, lecz zdumiewa się człowiek. Kiedyś temu zdumieniu nadano imię Adam. Zatrzymaj się! We mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym słowem. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść w górę pod prąd. W kraj z tym świeżym ślepie zaczną obwieszczenia. Do ludności, do żołnierzy, na alarm czarny wróg uderzy. I byle drak, i byle szczeniak odwieczny kłam swoich uwierzy. Że trzeba iść i z arm odwalić, mordować, grabić, truć i palić. Gdy zaczną na tysięczną modłę ojczyznę szarpać deklinacją. Gdybym tak napisać wiersz o szczęśliwym człowieku, pomyślał poeta z cienia uśmiechu. I po cichu, spod oka, zaczął obserwować. Kto się śmieje i kiedy, a kto kącie szlocha. Analizował poeta te stany po nocach, sporządzał wykresy, aż w końcu wiersz powstał. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza, normalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona, najprościej, z rozpaczy, kiedy my myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna. Zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie jak patos i humor. Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie. Tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę. I będę wędrować po świecie. I nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał. I bał się wrócić do domu. A dlaczego? To nie chciał powiedzieć nikomu. Konstancy i Defons Gałczyński. Dwóch plotkarzy. Dwóch plotkarzy, gęby ponure, od gęb ponurych strącie. Zobaczyło niewielką chmurę, rano na horyzoncie. Deszczowa, powiada pierwszy. Gradowa, ten drugi plecie. A w każdym razie koszmar.